Saludos chicos, hoy vengo a traerles un cuento especial, cuento que está relacionado con mi libro y en el cual se mencionan algunos personajes del mismo, libro del cual está pensado ser una saga que quiero traer a ustedes, pero también para que entiendan un poco del contexto de esta historia, para que sepan de qué va a tratar mi libro. De vez en cuando les traeré un cuento corto, como el siguiente. Y si estos cuentitos van a ser canon dentro de mis libros, y los personajes principales y secundarios del mismo libro interactuarán o tendrán alguna relación en cuanto a estos cuentos. Ahora prepárense, porque les contaré un pequeño cuento de hadas. Nunca debes hacer enojar a un hada, y tampoco fiarte de ellas. No piensan igual, y no son racionales cuando se enojan. Hace mucho tiempo, en un pueblo humilde, en tierras lejanas y frías, una amorosa madre de un pequeño, con un esposo que la cuidaba y amaba, se dio cuenta que su único hijo jugaba con alguien en un lugar apartado cerca del bosque. Algo que por algún motivo no le dio importancia. Pero un día, la mujer, llevada por su curiosidad, preguntó: ¿con quién juegas? El niño contestó que con una amiga del bosque, una linda niña de ojos verdes, cabello rizado y castaño claro, de piel muy blanca y que siempre tenía algo de tierra en su cara. La madre del pequeño le pidió que le presentara a su amiga, ya que ella conocía a todas las niñas del pueblo y ninguna encajaba con la descripción de aquella niña. El niño le dijo a su madre que ella no quería ser vista por nadie más. A la madre le preocupó escuchar eso, pero lo que más le asustó fue lo que dijo después el pequeño: cuando ella se vaya, me iré con ella. Su madre le ordenó que la llevara con ella de inmediato, y el pequeño no tuvo más opción que obedecer. Cuando llegaron al área en donde jugaban, la madre notó que era un lugar muy bonito, y ella había estado en ese lugar, pero nunca rebosaba de belleza. En eso una roca golpeó la cabeza de la madre, y una voz femenina gritó: ¡largo! ¿Quién eres?, preguntó la madre del pequeño. En ese momento la tierra comenzó a abrirse, y de aquel agujero salió la niña que había descrito el chiquillo. Pero su apariencia no era la de una niña, y sin dejar de ser bella, la joven fue levantada por raíces y vegetación que parecían tener conciencia propia. La mujer estaba aterrada por ver a la joven, que le decía: él es mi amigo y vendrá conmigo. La mujer tomó en sus brazos a su hijo y se alejó corriendo para refugiarse en su hogar. Después de eso, le prohibió rotundamente a su niño volver a ver a esa chiquilla. El niño le dijo que si no volvía a jugar con ella, ésta se iba a enojar y les iba a hacer mucho daño, y como fuera, se lo iba a llevar. La madre, asustada, no dejó salir al niño durante el resto del día. Y a la mañana siguiente, antes de salir, le pidió a su hijo que por nada del mundo saliera. No debía acercarse a esa amiga suya, pues tenía miedo de que fuera una bruja. El niño le dijo que no, que ella era un hada, a lo que la madre le mencionó: las hadas no hacen eso. Y sin más no pudo pedirle que saliera de la casa, en lo que iba a conseguir algunos alimentos. Se despidió y se alejó sin dejar de mirar hacia su casa, hasta que estuvo segura de que nadie se acercaría. Mientras caminaba con una mirada de profunda preocupación, una dama de ropas negras se acercó a ella y le dijo: ¿problemas con hadas? La mujer, llena de desesperación, volteó a ver a la señora, mientras ésta le decía: ¿sabes que algunas se obsesionan con los niños y se los llevan para jugar con ellos? La mujer le preguntó a la señora de negro si sabía alguna manera de alejarlas. La señora le contestó: no es complicado, pero podría enojarse. Son muy rencorosas y no suelen perdonar. La mujer le pidió ayuda y la dama de negro le dijo: le voy a advertir que si no hace
esto tal y como le digo, podría salir mal todo. La mujer escuchó con atención las instrucciones. Aquella misteriosa mujer de negro le mencionó que bastaba con regar sangre animal fresca durante 3 días, en donde su hijo veía al hada y en las entradas y ventanas de su hogar. Con eso el hada se aburriría y se iría sin hacer más. La idea de usar sangre le desagradaba a la mujer, pero accedió a hacerlo. Al regresar a su hogar, sin demora realizó lo que le había dicho aquella mujer. Su esposo, sin saber qué hacía su mujer, le preguntó: ¿por qué riega sangre en la casa? Ella le explicó a su esposo la situación, y él, al conocerla y al saber que ella no haría algo así de ser necesario, decidió apoyarla. Pero le advirtió que lo hiciera con cuidado, porque podrían acusarla de brujería. Esa misma noche, al irse a dormir, la familia escuchó la voz de una joven que gritaba iracunda a lo lejos de su casa. Exclamaba el nombre del niño, y que cómo se atrevían a alejarla de él. Podían escuchar cómo golpeaba las paredes de la casa con mucha fuerza. El padre iba a salir, pero su esposa le dijo que no, que era peligroso si en realidad era un hada. No pasó mucho tiempo para que todo se calmara. Y al día siguiente la madre procedió a hacer lo mismo, pero esta vez varias personas la vieron mientras murmuraban. La mujer sintió miedo. Por un lado, tenía que proteger a su hijo, pero por otro podían culparla de brujería y podrían poner a su familia en peligro. En la noche de ese mismo día, no pasó nada. Todo estuvo tranquilo. Su esposo le preguntó si era necesario hacer eso otra vez, porque en el pueblo se hablaba de sus conductas raras con la sangre, y que además todos en el pueblo habían comenzado a escuchar gritos de furia y dolor de una niña. Todos estaban sospechando de ella, a lo que la madre con temor le contestó: mañana solo voy a tirar sangre donde juega nuestro hijo. Nuestra casa aún tiene rastros de sangre que había tirado anteriormente. Al día siguiente hizo lo dicho, regando la sangre solamente en donde jugaba su hijo y en donde nadie la podía ver, omitiendo su casa, pues su preocupación continuaba, aunque las personas ya habían dejado de hablar de ella y todo parecía estar más tranquilo. Al llegar la noche intentaron descansar, ya más tranquilos pensando que aquella hada se había ido. Pero a cierta hora de la noche, las puertas y ventanas comenzaron a vibrar violentamente, a tal punto de empezar a salir volando. De la tierra emergieron raíces que destrozaban los pisos de madera y se enredaron por todas las paredes. Un moho verde comenzó a aparecer de manera repentina en las superficies de las paredes. Mientras la casa temblaba, la familia asustada vio entrar a la joven que preguntó por el niño. Estaba furiosa. El padre intentó defender a su familia, tomando un gran azadón para golpearla. Pero el hada provocó una falla en el suelo, destruyendo el piso de madera y aplastando con la tierra la pierna del padre, quien gritaba de dolor. La casa no dejaba de temblar y las raíces no dejaban de crecer. La furia del hada era enorme. ¿Cómo te atreviste a ensuciar en donde jugaba?, decía el hada furiosa. ¿Cómo te atreviste a alejar a mi amigo?, decía enfurecida a la madre. No dejaré que le hagas daño, respondió la madre. Yo solo quería jugar, decía el hada furiosa y con lágrimas en los ojos. Te lo querías llevar, decía la madre. Te iba a dejar a otro, dijo el hada. Eres un monstruo, exclamó la mujer, y al escuchar eso el hada enfureció aún más e hizo que la casa colapsara. Al amanecer, la gente se reunió alrededor de la casa, viendo con horror lo ocurrido. La mujer salió prácticamente ilesa de los escombros, pero su esposo no había corrido con la misma suerte, pues su cabeza yacía debajo de restos muy pesados. Ella lo vio y lloró desconsolada.
Sin embargo, alzó la mirada y comenzó a buscar a su hijo, gritando su nombre. En ese momento, volteó a ver a la gente, y entre ellos estaba el hada cubriéndose con una capucha, con su hijo tomado de la mano. Inmediatamente, el hada la señaló y gritó: ¡Es una bruja! La gente, sin pensar, comenzó a decir lo mismo, y la rodearon para que no escapara, mientras el hada y su hijo se alejaban directo hacia el bosque. Más tarde, la dama de negro llegó al centro del pueblo, en donde vio el cuerpo calcinado de aquella pobre mujer, a la que había aconsejado para alejar al hada. La habían quemado por brujería. Siempre son las mujeres más inocentes las que pagan, mientras son señaladas por aquellas que realmente hacen el mal, llevándolas a la muerte. Suspiró aquella mujer de negro. Tengo que dejar de ayudar. Si me hubieses hecho caso estarías viva, muy triste, pero con vida. Sé que esto no le incumbe a su majestad Levana, pero debería evitar que sus hadas hagan estas cosas. Espero que hayan disfrutado de este pequeño cuento, chicos. Y espero también traer más historias para ustedes. Más cuentos cortos, además de mi contenido habitual. Soy su buen amigo J5A4, también conocido como J.A. Anaheim, mi nombre de escritor. Nos vemos en otro video. Cuídense todos, dejen su like, compartan y ayúdenme a llegar por fin a los 200,000. Unidos sé que lograremos ese objetivo. Nos vemos en otro video. Adiós chicos, cuídense mucho.